teie toavõti on siin. Meeldivad peatumist. Ma ütlesin, et sa võid siin olla ainult siis, kui viisakas oled. Härra, kuntide suguvõsa on kokkutulekuks siin. Jaa, suurepärane, ma ootasin. Oi ei, mul on puhkust vaja. Järgmisel aastal pange end valmis koletuks puhkuseks. Kruiis! Oh. Elatus! Oi, ei, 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 ei. Lisa! No nii, naeratage! Vai, Drak! Siin on nii palju teha! Olümpiamõõtudes ujula! Ma võtan! Töö palju tahab, veel on! Täis teenusega spa! Jaa, väga vägev nagu... Hotel, mis on vee peal. Puhkusele kogu kambaga. Mis see on? Ja küll, Liisa, aitäh! Hotel Transilvaania 3. Oi ei, plõnni hakkab oksele. Issi! Varsti kinodes.